Ka khualtlawnnak hi May thla ni 26 khan kai thawh i a bik in cun khika lei vei Cianta le atu Kabani khika lei KKG CDF KKG zong ah hin patron ka si i nayaka ka si i vei khika sakhan panga Kawl ralhrang sakhan panga camp panga kha CDF KKG nih zei kan ti la hri hawhnak in CDF KKG hri hawhnak in le khat lei ah CNA hruainak in mah kha ai dang mu. CNF CDF KKG nih kamah ka ṭha tuah kan ti la cu ti initiative a lak i inntek a lak kan ti la cu ti amah area chungah ummi si caah khan te sina belte in raltuknak kha cu CNA nih hruaimi si te. Khakha khatlei ah cun hi hi Chinland Council le Chinland Asuya raltuknak cu si lem lo khatu kha cu nan van theihthiam ding ah mu. Le mah cucun a zei va si zongah kan ralkap hna nih ṭangṭi in ral an tu i CNA hruainak in ral an tu i sakhan panga an kan va lak khawhnak hmunhma kha ka va kal i kan kan lak khawh ti lawng si loin atu tiang hi ka van hawh tiang kha ni chiar kan ralkap pawl cu ralhrang nih khan an sakhan an hmun ṭhing cu sakaw an van hlam le takhan an van nam ve ṭhan lengmang hna le sanghar ar nam in kha ni chiar ti awk hi nikhat dan a si lo hmanh ah ni chiar hin ral kan tu peng, ral an tu peng kan ralkap pawl makha kha pawl kha ka va tlawng hna le cucun kan khika i ummi kan Chin mipi siseh Kawl Kawl khua lila tiang an ti khua 20 reng lo khuami pawl hi biaruahnak kan nei i ni hlei ruk ni hlei sarih chung khiah khin ka va um. Cucun ka rak kir i Taingen atu kan raltuknak Taingen ralhmai zong ka va tlawng hna. Cucun ka hong kir i Falam CNDF lei Falam khuachung zong ka hong lut i an upa an tling lo nain pahnih khat cu ka va ton khawh hna. Thazaang peknak te le zeipaoh si ah Falam Falam khua an lak khawh ve lunglawmhpinak zong tawite ka va langhter le laksawng te kan ti khawh tawk hna ka va pek ve hna. Cun hong kir le atu hi Thim bantukin thai ve tuchun hi atu ka dih hin khualtlawng ṭhan ding kan si le kan ba ngaingai kan ti ko bu ah i kan ba ngaingai kan ti ko bu ah ralhmai i ummi kan ralkap pawl i kan hmuh hna ah hin cun kan baatnak hmanh hi kan chim ngam lo, kan ba ti zong kan chim ngam hna lo i Zei ruangah ti si ahcun kan ralkap pawl an i pumpek ning le an retheih ning zoh tikah cun hmuh tikah cun kan nih kan va kan i pumpe kan timi hna cu a zai hin zai ngam si lo timi kha kha cu khi nan hmuh ciomi kha si. Khika ah khin ka va tlawng i kan ralkap pawl bik in vei ah Cianta khi Hantawati kam si atu Kankaw le Kale karlak a thian ralhrang vialte khi thian dih usih khi lam vialte khi kanmah dothlennak bu nih khi lam vialte khi control usih law khika Kankaw Kale karlak ummi kan mipi ca lawng si loin kanmah Chinram ca zongah a biapi tukmi a ṭha tukmi si hnga ti kha kan ruah sinna belte atu hi kabani catang a biapi cun a tang ah kiangkap ah sakhan hme tete pahnih khat cu bawm ko nain le kabani kam si tikah khan bu le thlah sui te khua cu sakaw nan theih bantukin le khi ve ah mah cu Cianta zawnri khin kan ralkap nih cun atu hi phu sarih phu riat CNA siseh KKG, CDF KKG siseh a kiangkap i kan ṭangṭi hawi kan ralkap phu pawl hna phu ruk phu sarih nih nihin ni tiang fek ṭhup in an dir an dirkamh an an ven kha tikah ni cak thla zei kan ti la ani caan hong sau deuh tikah kan ralkap pawl lung ke zei kan ti la khuaruah tam te khin si ko khatlei ti ahcun a ruang cu i um, an an re theih lawng si loin an thinlung an taksa an re theih lawng si loin an thil zei kan ti la an ngandamnak number one ahcun atu hi Fikfur tla i fikfa tam ngai ngai sang tam ngai i raifanh hna a tam ngai kan ralkap pawl cucun takkholh le nak huaha hna um lo a sur ah a sur ning a linh ah a linh ning in tuar si tikah le ram hna a hung bur chin lengmang atu cu fur hong si i ram an hong keu i ram hna hong bur chin lengmang fikfa tho si hna a tam tikah Cucun takkholh te hna hong har, thil hna an ro lo, thil thlennak zong um huaha lo tikah te ko si law kan ngakchiat lio kan no lio i kan chim ngam lomi kan ningzah ngaingai tawnmi i thakpherh ti te hna kha mu i tlangval no tete thak an nei le hiti chim ah hin zei kan ti la ṭhathman lonak in anmah pumpak minung min chim le tan sui le vei kanmah chan hnan i tlawmpal cu kan rak kan rak ton manh mu sina belte nihin ni chanthar mino pawl a hmuh zong an hmuh bal ti lomi ruah zong an rak ruah bal lomi kha si ko taktak ahcun a um ti lo ti kan ruahmi raifan hna hi ve UN 3D program in patak tein Kawl hnar ve Laitlang hnar lut tikah Laitlang ah raifan um ti lo ti kan rak ruahmi si Laitlang ah hin thakthar hna um ti lo ti kan ruahmi si Laitlang ah hin hrik le ṭha hna um ti lo ti kan ruahmi si Laitlang tikah Chinram ah mu le hi kan kan Myanmar ram lila tiang zong in mu sinabelte nihin ni ah kan mino tete hna nan ṭhirual tete teenage mu vei khi life a simi mino tete hna anmah le an inntang cio ah cun fapa dawt tete hna i taktak ti ko ahcun anmah le an inn lo tang te ah cu hlan ah thianghlim tein a ummi zeihmanh kha bantuk zei kan ti la din ei ah siseh hruk ei ah siseh amah le tawk tein a tlam rak tling ngaimi pawl hna kha pawl vialte kha an kaltak le kan tutan cu kan tei lo ahcun sa kho lo tutan kan ram a luat lo ahcun sa kho lo tutan i kan miphun teinak kan hmuh lo ahcun sa kho lo tiin nihin ni tiang cuka cun ral hmai ah cun an dir i cuka ral hmai ah cun fek tein kan mipi a kan him a kan humhimtu a kan dirkamtu an si le zei paoh siah a caan ahcun ka va phanh tlawmpal ah khan a chuyi thumhang kha mu i kan dinlonak sau tiah kan ralkap lei nih an kan ti ti si i amah zong cu keimah phaisa te ka si khawh tawk tein keimah phaisa tein ka cawk i mah kha zong kha an point cio ah khin kan va phawt hna le thlacamnak te zong kan va nei forhfialnak thazaang peknak te zong kan va nei tawn le chimnu chanmi cu kan mipi nih hi tluk in kan i zuam ko thazaang kan chuah ko kan ti a hmaan ko asina belte in a zei ti si zong ah kan dothlennak zong cu lam can ceu reng lo kan kai cang i teinak kan kawltung a nai zuahmah cang ko. I asina belte in cho kan chuah deuh rih lo caah cun le kan tei deuh rih lo caah cun le kan hnek rih hau ko si teh kan duh zong duh lo zong ah le a sau riamruam cang kan va cang cuzat ka thawh cang kan ti ko bu ah kan ti cio ko lai asina belte in lam can cio i kan i ngol le lam can cio i kan tha dih le lam can cio ah za cang seh kan ti si ahcun kha vialte kan i pumpeknak kum li kum nga kan i pumpeknak kan Chin ram ah si ahcun Chin mino pawl kan ralkap pawl thong a thong reng lo an thi cang. I cu vialte kan i pumpeknak le hma pumi vialte le kha vialte nan thawhmi kan thawhmi vialte le kan i pumpeknak vialte hi zero si ṭhiamṭhiam ko lai. I bia khat kan i pumpek caah zeimawzat tal a tang la ti lo zero viar si ko lai. Cho kan chuah hlan cho kan chuah lo poh ahcun zeizat kan i pumpek zongah zero si ko lai. Cucaah cun zei paoh siah kan i hnek kan i hnek cio cu hau ko cu teh zei kan ti hnga van i hne cio ko hna si lo. Hi dothlennak hi caan zong kan van neih si le chim zong fiang sau deuh ka van chim te lai le hi dothlennak hi kum khat ah kan tei lai kum hnih ah kan tei lai kan ti bal lo. I kha kha i cheukhat nih cun an ti pah met a ti zong an um ko rua men lai nain tam deuh nih kan ti lo a bik in i CNF upa hna nih cun ṭha tein hi dothlennak ah i hriamtlai phu hna le dothlennak a lungfim mi nih takhan kan ti bal lo kum 60 reng lo ai ser cangmi hi ralhrang hi kum khat kum hnih ah kan tei lai kan ti bal lo. I cucaah cun i hi hi kan ruah ning te, kan plan ning te, kan timhtuah ning te si ko. I atu dirhmun ah hin biatak tein khuapau dothlennak in kan van khuapau dothlennak in biatak tein ral kan tuk cu ral tuk kan i thok cu kum thum le cheu sa ko taktak ahcun mu kum kum li hmanh tling huaha rih lo biatak tein ral kan tuk cu cucaah cun hi kum thum le cheu kum li hrawng ah hi can kan kal khawhmi hi a za ngai ko taktak ahcun ngaingai ti ahcun Kawl ralhrang hi zatceo nawn cu kan hloh cang zatceo nawn cu kan hloh cang hna i kan kan ta ko seh a thimi sina seh kan thahmi hna sina seh hmapu i meithal ai bei kho ti lomi pawl si hna seh, a zaammi si hna seh, CDM si hna seh, atu ve kan tlaihmi hna si hna seh, kha pawl vialte hi Kawl ralkap i ve a hnar cheu hi cu kan thlemh cang ko dakaw. Asina belte in atu nan theih bantuk hin i amah nih thih lai ka cheih bantuk in ve ah a hramhram in vei mino pawl tlaih i ralkap luhter upadi kha van chuah i macu cun atu hi uh, Intake 11 uh, apasin 11 tiang training van pek hna le kha khan nikum min batak te van tuah tikah tukum mah khan nih khan ralkap 30 40 thong 30 thong 40 hrawng ralkap thar makha nih khan a van chuah ai chuahpi khawh hna a van chuahpi khawh hna tikah makha nih khan tu hi a ril cat a pehmi si. Makha nih khan a ril cat a pehmi si i cucaah cun atu hi vei ah awk awk fang fang in a dir khawhmi te hi si. Le taktak ahcun hi hi a caah i tutan hi mihi nih hin zeitluk in dah a khamh lai. I hi nih hin zei kan ti la zei zeitluk in dah a rilcat a peh lai timi zawn timi tu hi a tang i i atu kan dirhmun cu taktak si ahcun kan ṭha ngai ko. Vawleicung dothlennak vialte hi a bik in civil war full scale civil war, civil war kan timi hi ṭha tein research tuahmi nih i an tuahmi ṭha te kan zoh si ahcun a voi hnihnak ralpi hlan ah hin civil war hi a tlangpi in average in a buaktlak in kum hnih hrawng a rau. Le atu hi kum hnih kum thum hrawng a rau. Cucun a voi hnihnak ralpi dih hnu in civil war pawl kan zoh ṭhan tikah hin a buaktlak in kum ruk kum sarih kum sarih timi an um kum ruk timi an um anmah research cio mu le i a buaktlak in cu can cu mi si le thim nu chanmi cu kum ruk kum sarih nakin tampi a rau lo i kum ruk kum sarih nakin tampi a tuan lo dothlennak a dih hi mu le cucaah cun tahchunhnak ah Syria khi zoh u law kum 12 an rau cu mu. Afghanistan cu kum 20 a rau zei ruangah American he an i doh caah fawi lo caah a si. Le Syria zong kha kum sarih kum riat hrawng a rauh ah khan tei ding khin si ko taktak ahcun tu an president Assad zong Assad kha an kulh i Damascus kha an an vei khi vabu hlawm in an hlawm lai te ah khan anmah chung kha Syria chung kha dothlennak phu chung kha American nih a bawmhmi phu Turkey nih bawmhmi phu ISIS nih bawmhmi phu kat miphun i hriamtlai te bantuk in anmah le group cio le anmah le phu cio in an lung an hmu hna lo i a donghnak ah cun anmah le anmah kha an kap hna. Le aa tu kha ralhrang tu kha kap lo anmah le anmah an kap anmah le anmah an do an doh tikah makha ruangah khan tlawmpal an tlaimi si. Kha hnu an lungfim ṭhan le an van i sersiam ṭhan le an van i fun ṭhan le ve ah rau lo te ah Assad cu ve ah takhan i lophir in a zamnak kha si. Ka hei chim mi cu kan dothlennak hi atu i kum thum fai kum li kan kal hi te ko silo kum li kan kal mi hi taktak ahcun khi a rau tuk ti ding kan si lo. Vawlei cung a kal ning phung hi hi si ko. A voi hnihnak ralpi dih hnu ah hin tlawmpal te civil war hi hi a voi hnihnak ralpi hlan nak in a rau deuh pah tlawmpal cu a rau deuh cio a ho cio zong kha cucaah cun kan dirhmun hi nihin ni ah hi kum thum kum li ah hi tluk lam canceo uak kan kai khawhmi hi a za ngai ko ti kha kan ruah ning si le sau deuh lai ca khan tin fun le pakhat te kan khualtlawnnak kong he pehtlai in ka lungchok paoh kha khan a kang zan ka van chim thluahmah le pakhat te Khi a khua min cu ka chim lai lo. A ruang cu an khua dirhmun khi vei ah khika lei rawn lei kan ti la ti. Kawl rawn si lo mu khi khi ve rawn chin Chin rawn Lai rawn si mu khika Kale Kabaw karlak a bik in Kalaymyo in thlanglei ah khin Chin khua hi khua 15 hrawng a um i zeimaw Kawl he ai cawhnak khua he cun khua 18 hrawng a um i kan kaw peng tel loin mu le khi hrawng hrang ah khin zei zarh hnih fai cu ka va kal tikah ka hmuhmi pakhat khua pakhat khua khua pakhat ah hin tutan i kan operation atu sakhan panga kan laknak kan operation caah hin inn khat a tlawm bik ting khat an thawh i ting hnih a thomi an um ting thum a thomi an um hna i mah cu hna khua cu an dihlak in ral an zamnak hi kum hnih kum thum si cang. Kum thum fai si cang. Kum thong hnih le kum kum 20 le kum hnih lio i an khua ka rak phanh ka va phanh ahhin an khua hi ve ah ve ahohmanh um ti lo an zam viar cang a king cang cu chan chan cu ralzam in nihin nihin tiang ralzam ral ralzam ti zong cu ralzam ti nak in ral hrial ti hi ṭha deuh rua ka ti ral an hrial i cu chan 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 um i Cutluk in ralhrial dirhmun, ralzaam dirhmun in inn le lo chuahtak in an um bu ahcun inn khat a tlawm bik ting khat an thawh i uh, tutan kan sakhan panga kahnak ding ah hin phaisa an thawhmi hi ting zali ting zanga si an khua zong cu a ngan pah i mu le mah cucun a cutluk ralzaam ralhrial dirhmun cutluk an thawh khawh mah kha kha vei ah vei nih KKG nih maw kan dothlennak phu pawl nih maw cuzat nan thawh hrimhrim la ti um lo hrimhrim pakhat ma um lo anmah zong khi hal khawh si ko i dan si khawh tawk van tho cio u kan timi khi si le ma cu ahcun cutluk an thawh le mah ahcun khua kip cu ka va tong hna le bia cu ka va ruah hna le anmah zong cu i khua pakhat ah a kiangkap khua i ral an zamnak ah ral an hrialnak ah a kiangkap khua pakhat ah ral a hrialmi hi inn 50 hrawng inn 100 an tling lai lo inn 50 hrawng sulua ka ti mah kha hmun kip ah khan vai check lengmang mah kha ka i ummi i an khuami cu ka ralhrial khua pawl cu ka va tong hna i bia kan ruah hna anmah nih zingka rawl zong an kan dangh i bia cu kan ruah hna le thil sining cu kan hei chim hna ni chim ve le mah khan kha si le kan bia cu kan fun dih ko ko rua dah ka ti si ahcun kan tlai sual le kan nih hi kalnak ding kan nei ṭhan le vei rawl cu te kan ei ko kan van ti ka van ti le kha khan an khua bawipa dir le an khua bawipa hi te ko si lo an khua hruaitu pa dir le a zia culong cu mun nan chim lai chim ding dang nan nei ti lo maw kan ti le aw kan van chim mi cu kan van fun ngai ko lo maw chim tawk cu a hal tawk zong cu nan van kan hal le ka ti le a si lo ee zia cu vialte nan herh rih mi atu ah kan ralkap pawl zong cu hmai an um le ral an tu cuahmah rih le nan herh ning zenkuan nan herh ning vialte cu nan chim le ziah phaisa phaisa nan thawh la ti na kan hal na kan hal lo maw an van ti ṭhan ko ka khuaruah hi har ka khuasik sai sem tiang hin chuak le mah cu cu nai ah cun pei cu zat zat cun chuah cang cu hika hin mi inn le lo ah an hrol an khang le vei ah ka hei zoh hnak hin ka khuaruah hnak hin tam le acu i kan zia nan kan nan kan kholh rih lai lo maw van kan kholh rih u ca cu cu an van kan anmah tu nih van kan ti chin chap ahcun a cu cu kha bia cu ka ka kaan chuak ngam lo mi cu aw nan sining kan hmuh hna tikah zeitin dah ka kaan ka chuah ngam lai ka ti i ka mitthli tiang khin a hai pah i an timi cu a kan thawh ko lai kan i hne ko lai kan thawh ko lai i kan duh ning le bangah hin cun tutan hi cu nan khua nih kuan cuzat caah van tho u ti phun khin hung kan ti u law va kha kha kuan cuzat caah cun cuzat sala timi kha vei van kan ti u law kha bantuk zawn phun hna van thawh hna hi tutan ah cu kan lung chuak an ti i ka lung tiang hna hi ṭha lo i ka hei ruah ngaimi cu phundang zong ruat loin khuapi ah ummi kanmah Lai khi hika Laitlai zong ah mu ramleng cu hei chia ko sih khuapi ah ummi dothlennak a dirpi lomi cu zeiti awk ṭha tutan kan dothlennak hi ka dirpi lo a timi cu zeiti awk ṭha dothlennak kan dirpi ve ko ti ṭungmi ka vei ah tei ka duh ko ti ṭungmi khuapi ah tlahua in ummi vei serem ngai ummi cucun pawcawm kawl hawnnak zongah vei phaisa lut zong a ṭha ngai komi pawl ting thong thong in inn chungah ai chiahmi pawl hna zei huaha nan tho lo ti kha kan theih ko cu mu zei huaha khi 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 di ti ah hin vei kan thawh ko cu vei ah kan vei security ruangah kan vei kan min langhter kan duh lo le kan him la lo kan ti le thli tein cu ka cu cun kan thawh ko cu nan thei lo cu nan ti pah lai kan theih dih ngawt ko keimah hna nih cun hi CDF pawl zongah advisor Thantlang zong ka ṭuan KKG zongah ka ṭuan CNF zong ka ṭuan i kan dothlennak ahcun ai chok cem pawl a vak cem pawl ka si kan theih dih ngawt ko kan theih lomi cu tlawm te lai le aho nih zeizat nan thawh ti kha khoika nan thawh ti zong kha kan theih pah dih ngawt ko le kei cu zei kan ti hnga phundang ruat loin atu khuatelei le vei ah siseh a tuarmi nih kan tuar ning le ai hnemi nih kan i hnek ning le a thawhmi nih kan thawh ning le a tuar lomi le a tho huaha lomi le ai pumpe huaha lomi khi kan i hlat tuk kan i cungtang tuk le a fair lo ka ti a fair lo ngai hi zawn cu le zei kan ti hnga i hi dothlennak a dih tikah hi dothlennak a dih tikah cazin cu a um viar ko lai a tlangpi in le hi kanmah le kanmah atu hrawng hla hla thar kawl hla zei khi si kha i leipia lung ye la timi kha atu ve kan mi mi nu chau le si US song hna khan sak pah rua ngai rua le te kan khi ve kan lung kan lung siarem kan lungkil te khin kan lung siarem taktak hnga maw cucaah cun Zei kan ti te hnga ka bia zong cu van sau deuh le i vei van thawh cio ko hna seh thawhnak lam ka thei lo ti bantuk kha a um lo khi pe ka pehtlai kho hna lo ti kha um lo a lam kha um um viar ko khoi ka paoh nih Rengkun zong nih thawh khawh ko Kalaymyo zong thawh khawh si ko Halkha zong thawh khawh si ko le na duh ko ah khan cun le cucaah cun khuapi lei deuh a bik in khuapi lei deuh ummi pawl hna hi kan hna ngam tuk sual maw le hi kan vei ah kan hi tluk in a tuarmi khuatelei a tuarmi ral hmai i a tuarmi pawl khuatelei pawl le sifak santlai lo hmanh nih cuticun an thawh cu hika ram chung lei zong Thantlang Hakha lei zong khuatelei pawl a tingting in inn khat an thawh hna an thawh hna le a si kho deuh chun pawl zei kan ti kha van hne deuh ti kha ka van tenh ta kha ka bia zong sau deuh rua ruah tu hna kan van ruah deuh te hna la.